Góðan daginn, ég ætla að fjalla hérna NIMS og indversku vörn. Þess að dronning C2 afbrigði og gefi upp hérna B6 sem valmöguleika. Það er 50 algengasti möguleiki í beistnum, þannig að það getur komið andstæðingnum aðeins óvart. Nú, það virkar nú svona dálítið prinsip hjá hvítum að leika E4 og reyna refsa svörtum fyrir að gefa eftir miðborðu svona auðvitað og ég mun taka það fyrir eftir. Nú við skulum byrja á hvítu fyrir aðra leiðir og tekur ekki slæðin og leikur A3. Já, A3. Hvítu vill ná í biskupparið. Drepið, biskup B7. Þá eru nokkri leikir á hvítum. Skulum byrja á F3. Og hvítu við taka E4 reitin af riddaranum og gætu við verið að undirbúa E4. Hér er C5 möguleiki, töflu þetta svona. En ég hallast að því að D5 sé kannski bara best. Biskup G5, C5, setur upp D5, tefla þetta einhvern veginn svona. Og hér reytar í C6, fýtleikur, dronning H4. Og hér gefur svart og peð en hvíti kóngurinn er aldrei berskjaldar. Og riddarinn á G1, biskupinn ennþá á F1. Já, og svartur með ágætis færi fyrir peð. Drottningin á alltaf C5 riddin og svo framvegis. Skulum baka. Þannig að F3 virkar nú svona. Það virkar alltaf svona slóa mig. Nú riddar F3 er eðlilegt framhald, hrókering. Segjum að hvítur leiki E3. Það var þetta tefla þetta svona. Og það er vilt F5 alltaf eftir riddar E4. Þetta er svona meira svona auka efni. C5 áhöruleikur, hrókur G6 og staðan er flókin, bara færa báða bóa. Nú biskup G5 og það er D6 solid leið bara. Þá ryttar í D2. Hvítur er vill valda þarna E4 reitin. Ryttar í D7 og undirbúa F3. Hrókur C8. C5 er ágætislegur. H6 er annar möguleiki. Segjum biskup H4, C5. Geti telt svona. Svartur er með counter hérna á svörtu reitunum og riddari H5. Þá er hérna bæði riddari D4 og riddari HF4 eftir að gefa svörtum ágæti spil. Ég myndi segja þetta var bara nokkuð jafnstaða. Við skulum baka. Já, nú biskup G5 hérna í sjöunda, H6, G5 upprópunumerki og reytar 1-4. Og hér eru tvæleiðir, H5 virkar nú svona frekar einfalt bara. Tefla þetta svona, dronning F6 og svo hérna langkrókera. Svartur stendur ágætlega.
Ég held að svart sé ekki með verri í þessu. Önnur leið er C5. Nú biskup E5 hefur ekkert upp á sig, þá kemur bara F6. Og E3. Drepið, þetta er núna svipa. Planið er alltaf að langkrókera. Er reyndar ekki í þessu, það er nú verið að bulla, hrókur C8. Fyllt eftir með Rittar ESU næst og svartu getur leikið ýmsu síðan eftir á D6, Rittar G6, Rittar F5 og jafnvel byrjaði að þetta er upp á F3 geti jafnvel virkað sko síðan Rittar F5. Þannig þetta þykir nú ekki neitt sérstakt á hvítana tefnilega svona sko. Þannig að E4 er sem er svona mest krefjandi og virkar svona aldrei prinsipleikur á mig fyrir hvítan leika. Við skulum taka það fyrir núna. E4, nú svartu verður að bregðast við það svona krafti. Og C5 er upphrópunarmerki, þetta er líkilegur. Hér eru nokkru leikir. D5 er svona algengast. Aðri leikir eru A3, þá er drepið og biskup B7. Segjum biskup D3, þá B5 upphrópunarmerki, það er alltaf þessi taktik sem svartur á. Og það er drepið C4 og sjáum ef hann drepir á C4 þá drepir á E4 síðan hann gerur G2. Þetta er mikilvægt trikk eða svona þema hérna. Rókur B, þetta blir svona rókering þetta var nega A5 skák nega A4 svart er ok hérna. Drottning bit, það er tekið á diffuse. Það er sétripur og svartu fórnar hérna tímabundið hrók en drottningin er í smá vandræðum hérna átt eftir hrókeringu og svartur er með fullnægjandi bætur svo fyrir drann á C6 og næri drottninguna. Já, F3, það er bara tefli svona, setur upp ur C7, það er bara í uppstaða. Nú D5 getur líka komið til greina með eitthvað framhald hérna. Þetta á líka að vera jafn bara. Þannig að, já, A3 það er bara sem strepið herjað á piðið, þannig að ef hann leikur E5, Riddari Gunnar 8, Riddari 1, 2 og F6 og svartur er búin að jafna stöðuna mínum að því. Riddarinn er svo setna bara að fara hérna F5, vantarlega. Nú E5 er annar leikur. Þá kemur setur upp D4 upprópun og A3 þá verðum við að drepa á C3 B3 upp C3, þetta er G8 og hér eru tveir leikir, drepa á D4 eða leika dronning E4. Við skulum byrja á dronning E4. Þá kemur þetta er C6 og ég myndi bara að mæla með biskup B7. Ég sá að það gefi upp eitthvað annað framhald hérna með D5 og kóngur F8 en fyllt eftir með H5 reytar ESU svona eins og einhver skona frönskvörn en
Ég er ekki alveg viss um þetta, minnst biskup B7 virka öruggara. Drónum G4, riddari 1-7, riddari F3 og riddari A5. Gef ég upp bara sem jafna stöðu, sko. Svartur er með fína counter, sko, það er daldið mikið að veikleikum í hvítstöðunni. B3 reyturinn, C4 P. Og segjum að drepa G7 þá er svartur með alveg fullnægjandi spil. Gæti komið til greina tefla það svona. Þetta er B3 og taka svo D4. Og mér finnst nú svarta eða hvíta kóngstaðan að vera svolítið shaky hérna, sko. Og svolítið veik peðastaðan hjá hvítum. Og svo eigum við alltaf eitthvað svona trikk, drónik H4, þá má ekki drepa það og drepa F3 skák og drepa svo H4. Skulum baka þeins. Þannig að ég held að þetta sé bara fullhlæðandi biskup B7, töflað svona, og reytar A5 er góðuleikur. Nú setur upp D4, biskup B7. Ég fór hérna ávart yfir, það er, já, semst þetta, setja upp D4, þá eru nokkri leikir hérna, segjum við þetta F3, dreipið F3, þá er þetta C6, þá er D4 peðið svolítið veikt, biskup 1-3, þetta er 1-7, já, rókur C8 og riddari A5 að koma líklega. Nú, biskup B2, það er riddari S7 og bara svipa plön. Þannig við skulum baka. Þannig ég held að E5 sé ekki til að ágraf. Nú, D3 byrja C5. Þetta er svona leikur sem svartur og verður mjög glaðar að sjá. Þá er biskup B7 upprópun, biskup D3, þetta er A6, annar sterkur leikur. Nú, ef hann er bara B6, þá leikur riddari C5, riddari G2, dreipa á D3, biskup dreipur E4 og dreipa á B6 með peði. Við verðum að dreipa með peði, getum ekki dreipa með drottning út af drottning, dreipa G7. Rókering og biskup G6, þetta verður nokkuð jafnt bara. Eins er þetta rókeri hér, en nokkuð svona meira að halda aðeins í biskupana, en þetta er jafn staða bara. Þannig að D-drepur C5 er, það er engin sterkur skákmaður sem er að leika því, sko. Nú riddar F3 geti alveg verið teflanlegt, sko. Biskup B7, F3, rókering, biskup 1-3, drottning 1-7 gef ég upp sem upprópunarmerki. Ef við leikum D5 þá gæti rókering, löngrókun, verið ágætt á hvítan, held ég. Þannig að drottning E7, E5, reytar 1-8, biskup D3, og nú er áhugavert framhald að fórna hásupiðinu. Og við erum að fá counter hérna á C4P og svo erum svolítið fljótir hérna með E5 og F5 líka. Segjum A3, það er bara biskup C5, leppar B4 E5. Góður leikur. Hér er engin vandamál hjá svörtum.
Rókering geti telt svona einhvern megin, reytar E5, hótum á C4, B3. Ég var eitthvað aðeins að skoða þetta, það er rókur AD8 geti líka komið til greina eitthvað svona. Og F5 jafnvel hérna. Og við erum fljótt að koma hérna með E5 og E4 og svo framvegis. E5 líka, E4. Þetta er eitthvað sem ég skoðaði í tölvunni og við erum með bullandi counter sko. Já, og þá er það bara mainline næst. Sem sagt þegar hlaða hérna batterið, hlaða töluna sig, þá er það sem sagt aðalínan í þessu er DF5. Skoða það núna í lokin. Já, þá er það aðalínan C5, DF5. Dronika S7 er nákvæmulegur, við setjum pressu á hvítan strax, hótum að drepa á DF5. Nú riddar GF2 er svona aðalegurinn, ég ætla að byrja á öðrum leikjum. Nú D3 byrja E6, það berður drottningu, F3 riddar C6, svartur er allt í lagi hérna. Biskup 1-2 er annar leikur, þá myndi ég mæla með D6 sem ég held að sé nokkuð solid sko, komið þetta alveg veg fyrir E5 og ennþá smá pressa að ná E4. Erum ekki búin að létta af henni. Já, D6. Það segi, ef hann leikur A3 þá er bara drepið og hrókering hérna og svartur stendur ágætt út af því að hvítur með vandamál á E-línunni. Biskup 1-2, D6, riddar F3. Þá er þetta teflit á nokkra vegu, það er þetta takk á C3, betur uppið hrókering H3, hrókur 1-8, biskup 1-3 og B5. Gæti verið leið fyrir svartan. Nú, önnur leið gæti verið hrókering. Og ef H3 þá teflist það svona, hrókur 1-8. Og já, önnur aðtrylsu leið var að drepa á C3 líka. B-drepur. Og það var hann ekki 1-4. Segjum stuttrókun, drepa á C3 og hendur með drottningu, þá bara drepa á E4, peðaf. Það drepa með peði, drepa á D5, biskup G4, mikilvægur leikur. Það fá biskupin út að hann leikur, þetta er BD7. Og næstu leikir eru riddari BD7 og hrókur 1-8, geti jafnvel verið hrókur AE8. Þegar oft viljum við, oft getur við allt í lagi að hörfa með drottninguna svo D8. Og svo er plan oft að drepa á F3 og leikar eitthvað E5 og reyna tvöfald á E-línni. Eitthvað svo leiðis. Já, við skulum baka. D5, dronning 1-7,
Segjum riddari eina tveir sem er svona í laða línan. Hvítur gæti verið að plana biskup G5 eða biskup D2. E3 D5. E3 D5. Hrókering. Nú hér eru tveir leikir. Biskup D2 er vinsælast. Nú biskup G5 er annar leikur. Það var H6. Biskup H4 er bara að nefna einnig svona. Biskup A6 er sannlega ósiki sko. Hvítu fær hans er góð peð, nei góð bætu fyrir peði sig. F5 réttur veikur, þannig að svartu þarf að vanda sig svolítið í þessum variant. Með leikjaröð, H6, biskup H4, D6 og valdu F5 réttin, löngrókun. Hrókur einar átta, geti verið leikur. Það sé að réttar D7 líka. Já, tölvurnar meta þessa stöðu jafna til dæmis. Svartur er að fara leikar hókur einar átt að næst. Svona nokkuð einföld plön sko, svo er þetta leikar rittar E5. Jafnvel A6 B5. Hrókur einar átta hefur telst, maður að sjá. Þetta er BF5. Já, já, svart, já, hvítur er að reyna sem sagt að vinna hrókin. Ég sá þetta, þetta er mjög skemmtilegt. Biskutur bara F6 er slæmi leikur. Þetta er bara tapað á hvítum. Þetta er biskup H7. Þó sem hróki undir þá er drottning F5 að koma með mátthótun og ef ekki verið þetta C3 þá hefur alltaf drottning G5 skák, hrókur D2, hrókur einar eitt skák. Þannig að þetta er skemmtileg þema sko. Kóngur B1 er annar leikur hér, þetta er D7, geti telt svona. Þannig að við kóngur H7 upprópunumerki, þetta er svona einhverjar tölvu stúderingar sem ég fann. Hugsanlega er meiri sér drónum G7 bestur hérna. Tölvan segir einn á svart. Riddarinn líklega í vandamálum. Þessi stað er líklega allt í lagi og svart sko. Við erum bara að fara leikar eittari EF5 næst. Þannig að F3 gæti verið betri leikur. Ef leikur samt sem á eittari BT7 og eittari EF5. H3 teldist. Og eittari G3. Nú A3 eru telst. Hérna er einhver skák. Já, nú var hann P hérna. BF5 er líka áhugaverður. Tölum það svona, er hann að opna fyrir hvíti kóngstöðina. Sjáum að hvíti kóngurinn er miklu berskjaldari. Líka svo bara hérna A6 næst. Ef við náum þessu setupi og
náum svo breyki á drottningveng þá erum við með ágætt stöðu sko. Hvítu þar ekkert með að koma í veg fyrir það. Þannig að ég held að biskup G5 sé ekki neitt vandamál. Biskup D2 er svona sennilega mest snúið að mæta. Og D6 F3 er nú talið nákvæmast að valda G4 reytin, en ég svo Hjörvar og David Navarro og fleiri góðu skákmenn hafa langkrókir að í þessari stöðu, en það er talið ónákvæmt út að reytari G4, en þetta er svo sem ekki alveg ljóst. Segin biskup Einar 1, það hafa menn telt hérna drónum G5 skák og fari í þetta endatabla. En tölva metur það aðeins betur og hvít, það er spurning. En við dattum þetta er annað leikur í hug hérna sko, staðið fyrir þetta er drónum G5 að leika, kannski þetta er E5. Það er þess að breyta út af. Þetta er G3, getur þetta svona. Og svo F5. Þetta segja þetta væri óljósta. En svartur er alveg með counter sínist með sko. Náttúrulega getum verið að stefna að leika F4 og biskup F5 og síðan A6 B5 eitthvað svo leis. Líst nokkuð vel á réttari F5 hérna sko. Ég myndi hvetja þá sem vilja tefla það svart að skoða þannleik. Flestum skáskýringum er mælt með drónum G5, en ég er ekki alveg samfærður sko. Reyndar þetta drónum F6 líka einhver annar leikur. Ég myndi mæla með réttur E5 hérna. En menn hafa verið að koma með F3 hérna til að koma við fyrir réttur G4 leik. Þetta geti verið krítiska línan. Já, F3, ég ætla bara keep it simple, eins og sagtir. Ég ætla bara að mæla með hrókur 1-8 og sem er svona normal leikur að þróa stöðuna frá hrókinu opna línu. Ég ætla biskup A6, þá geti hvítur kannski fórna peði sko. Gott vald á F5 reitnum, þetta er svolítið hættulista á svartan. Og réttar F10 er eitthvað, þetta er langsótt sko. Heldur hókur E8 að sé ágætt laust. Segjum löngrókun, réttar D7, kóngur B1 sem er svona leikur sem hvítur leikur yfirleitt í svona stöðum. Og við erum alltaf að leika sem drónum D8 leik hérna. Þess að koma veg fyrir að rítarinn á F5 fara að vinna djepiðið með þess að frítt sko ef drottningi voru á S7. Já, ég held að þetta sé sniðist plan sko. Rítar G3, A6, biskup F4, rítar 1-5, hrókur 1-1 og hrókur A7 myndi ég gefa upp rófnumverki. Þá er hrókurinn að fara hérna yfir á ESU. Og eins getur þetta er GSS verið leikur. En ég myndi halda svartur væri alveg með sína sjensa hér sko. Það er mikið að þetta muna eftir þessum dráning D8 leik líka. Hvítur eða leikir þetta er G3 staðkóngu B1, þá held ég að við getum bara að halda okkur við svipa plan, trónum D8.
maður að sjá rítara F5, það er spurning, þessi ekki bara til að leika rítara E5. Og biskup E2, kannski tefla þetta bara svipa A6 eða eitthvað. Hvað það segja, rókur H1. Það geti verið að spurði mér hóku B8 sko, að reyna að fara að leika B5 sem G4 B5 Já, ég held að þetta sé ágætt stað á svart Rittar 1 að 3, Rittar 1 að 6 Það mætti segja að ég væri svona eiginlega samtal við sjálfa mig stöðuna. Ég er náttúrulega ekki telt þetta með svörtu en þetta er svona það sem ég er að hugsa. Já, ef hann leikur kóngur B1 þá er það þetta framhald hérna. Svo kóngur A7, flott, flott leikur. Nú er hann dreipur á E5. Það eigum við hérna kóngur A, E7. Getum skotið honum inn á milli. Og drepa svo með hróka á F5 Nú hefum við leikur F4 Það er bara drepið vantarlega Drepið á F5 Og ég myndi segja að svartu væri nú bara komið tölvöld betra hérna sko Þannig að Já, þannig að ég mæli mig þessara leið fyrir svartan Þetta var svona svona dáldið babl við mig sjálfan en það er ágætt að koma sínum hugsanum á framfæri en bara að skoða svona línus. Takk fyrir í dag.